हमारा शक्ल खराब है तो क्या हुआ, फोटो में तो अच्छा दिखता हो ना। हमारे पास पैसा नहीं है तो क्या हुआ, पापा के पास तो ले सकती हो ना। सुरलाई बो सुरलाई आसुनाय थोख्लाय सुरलाई आनी मामा सिबिले। हेलो गुड मॉर्निंग जतनो हैप्पी न्यू ईयर हिंदी बोसोर गोजामनो टाटा बाय बाय बोसोर गोदाननो वेलकाम बोसोर हंगाके आनी मामा आचुक मानाय कक साय मानाय नरबा हेलो गाइस हेन मानाय ना मामा मामा ओ मामा kamu kanyuk nyung bisa nada mujungka phongni chaita somay besamani bo tabo 7টা baji tong takon bisnani besari akon oh mama mama ani beskangni camera tan haike kosom kosom sido gana gana ang kok saga nai to nai jano tam nai ha tam nai ih bukan saya to hole mama nu tahu buha ba kok sepe phoi siri bukan kok lang mani sida not bukan kok lang mani yak sai to ze asai phoro se hara ki je pa solai jaya yak sai to yak ko sajene sabare mere ne bukung bo habi pe kya porai ko asa phur ko bukung kolong mo ta bukung kari kya bukung kari kya asa phur le bukung kolong ma tam ka sa hamsi nai sido abung ka keno besamu thui pe kya ga besamu thu sar mai mi songana ge puilano norongno sanai mo video hingke 1 তারিখ 1 মাস 2026 ni video do poila ta bosar poilan video se haipano sakhaimani bagai nai video rogui maya hingke tini video no naitongli ani video no paithak jora ke bwsano muthoi rwui maimi songna hin thangmale iko sisai siri su khate borani haino hai phai nai mobile bisi tesi angkolai mata kota mobile phone gya sak bo tongya do mobile phone gya kake pura bwsai berai na mankhino mobile phone kangke ekdom sring oi tong gani o mobile camera bo bwskanai tamjani wngkha norokno nugui no manui tongkha screen no iko tabo mane ani camera tamjak kosom ke gul kiting om hai thangka mobile rok hamya keba ke bwsamu thui narabai hemalayan do phone kaham jotono bisi katal ni cha bai shuru khaika tini hingke jotono phone kaham siari mama iko siari si pura top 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 kolai dong kita cha nungona 2026 ni puila cha bai shuru ke malayan do tekaisa video ko tok tui omelet khaijak tuisa gate yang rai rukjak iko rai yang tok tui omelet khaijak rai rukjak ke iko godok desi alu bai kokleng godok desi alu bai kokleng godok khaijak tamo hingke nako saisung chana hingke ba kiki kita songkata ke yang hingke abata khaijong oro songjaya balo suka mai moi tinise abaja khai a kahe kisu basu songi khai manta mo dui to pi tukra khai ma prang khai dia khai kilo baja khai ka tini hingke ko ani moi
jotono happy new year tabuk se maisapro se wish khayo ang ko new year ni tini iko baja khaijak go desi alu bai kokleng gudok rai rukjak toktui aspen maisa sinai tini ke sabo sabo happy new year ni borok borok thai picnic saka komon ke sari norok bo new year ni tam saka komon ke sarita ko maisa ra khodo basa thujani phong kaham jotono mo hingke next day si tabo hingke ta hingke yang ma hingka ke mia a paina hamani latia bwsa latia de hingtam hinsai mia bono bo swnamoi tongo hingke norok nang saya tibani bwsa haike mobile phone o tongnani nango haike beraina nango do haike nok bising kisa phano tongya haini bagui nai haino mwnai song robot sit dole mani no nailai ma tongo ta mo hingke ani bopang jak mak tham o gonji kormo hingke ke bo ke 1 number hingke mane 1 number bini sal tebo okra tongo hingke aboni pore khe gonji kosom pore khe gonji kuphur ta bong dole mo kisa kuphur pura chaina hai ongoi tongo ta pura sele fano yogi tei tamkhani ba pura bwsabai bokrok sabano yogi jespano yogi je naima tong mane beraima tongo ta bwsa thuya pura 3ta bazikha tini salsa pura thuya phono kisa kisa thuo bwsago tongphor simi thuo bwsakni okhor kaka no mokoloi rwka khe bwsago ta hingke mairung chokjak kwrwi hingke chong tong kheton maisi sa ongkhe ba ano bwsabai paliya no khairokjagui nai chini parani yongbrui bo se ongko mairung chogui mari suta hingke tabuk hingke paisana nai tongo tini ni moi hingke iko basisang tok bahan rohormani tongo abono no songjak tei yango hingka khe muima simi alu tei chwla paikhalangmani soja yabo bai chasinai ta हमारा शक्ल खराब है तो क्या हुआ फोटो में तो अच्छा दिखता हो ना हमारे पास पैसा नहीं है तो क्या हुआ पापा के पास तो ले सकती हो ना टॉयलेट करता है टॉयलेट अभी मेरा मम्मा टॉयलेट करता है सुरलाय सुरलाय आसुनाय थख्लाय सुरलाय आणि मामा सिबिले tini hingka khe no chino jaga tokno phalui rohorse nai pharamni ta toroi tongbai kha kanai di tokla rok bwswk himui man tongbai kha pura mane 3 kg 300 400 rong tongbai kha pura mane 4 kg katatui rong tongbai kha ta hingke abo nana bagui phaijak gari hingke tini hingke phal rohobai sinai rohobai ya phalnai ta ordek je twlangmani swk hingke negative borok mani je kwchak kwchak hingka khe bokhorok kwchak kwchak khe chwla ta mo mobile o swk nukphano mo bwskang kotor kotor ongtongbai kha pura himui man tongbai kha ta hingke tabuk hingka khe hani bwsano ang muthuna bagui tamkhai nai di bono haino mane rokowui dudh charikha bo thuya do iko omhaiki bini bokhorok no ahai ma khaio ta mane yakbai oste oste khe purukma hai khe ma khaio ta atui hingke bo thu yang khwktui bo khiklaimani bo tang bo khwktui khiklai o bo khwktui thwngma bagui no yang ani khe bwkhwnai kogu ta pura hingke bono muthuna bagui haike khai tongo hingke maimui rok bo songjak hingke dipani haini bagui bono muthuna bagui hai khaima tongo ta ani bwsa pura kisa phano thuya tabuk maising phaimani boto teisa wayang thu hingke ba hingke wayang o thu hingke ba tak hingke kwchangma jora bwla haini bagui no wayang khaimya chini nogo market thanda o salnaya kwlai o chini o jaga aboni bagui muthui maya abo bono thuya guys nog nagai gosana ani bwsa ta ani bwsani bwkhwnai tangui ba achaliya aigi kisa bwkhwnai tongmani si tabuk sili ruui nai teisa kwrwi wngtang si pura wanawi tongkha ang mane pura bwkhwnai do kisa phano kwrwi pura keseng khe pura kwchak wngoi tongo jodi omo hai wngkha oro torwi bo kisa mwchang galauk hai diba na aboni bagui tamkhai khe bwkhwnai phainai pura wanamani buisao do sil kaka bwkhwnai phainai sildi hinui sao swkango ta tabuk silmani se tebo bwkhwnai se phailiya abono teisa kolomani jora sopaikha hingke tewaisa sili nainani hinui chongoi tongo ta tamo wngno saimanya hingke guys tini ni video le mwchang nung sinai mo video to ongko.
Happy New Year ni dino khlaimani do gabano video rwjagya tamake comment kaisa ano borok askesa hamya khaikha a comment kaisa no twi nani bwkha ke dukho nangkha hainui video rok khaina muchunglia omono video naidi.